Niko tukumira no muri kito Mildred Mumanyi ojiba gotumanyi buna abayibuli ase skuru ya secondary ya Kyong'ongi ime ya Kitu Central nigo bakorokorobekana sensemo ya sokwe murunganiria enchirobole dibogendetse gokolekana senseme yasiaro kanebuna abalende nigo bakale korwana aneno murendio munga sokorokana ko muito murendio botuko ekibakomanya Mildred Mumanyi na mange Abamenyi n'abayibuli b'eskuru ya secondary ya Kyong'ongi egotoka ase ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii nigo bemurunganirie obokoleri obobe bwoyo bw'abalendi ase eskuru eyo ase okumonereria omurendio mwabo oyo okora emeremo chinsa chia botuko egento giatoretaga igaso botuko no tukwete mbe wa bwakia egwechimenyeto ya botuko yatagwitu yachiro ni ibago omwana orengo ore gocha okorwa mwina koro nechinyeni obamura chinyeni echo basamuseranse bono igototagete principal no aba chibwechimenyechi chikorerwe chenchi esukuru itegenderere abayibuli abo batebire ebikore bune byo boibi byabeire bikoene kigwa ase amatuka magega nigo bagania omurendio yo mugasoko ira na botuko gosego tigigwa emeremo ase batebire okorire egasi yo ase amatuka mange watchman ya mugaso ige kare gocha yaite watchman ya botuko ekerabo goti chibanda kumuira uchibwoje na moisonde ga moita bono watchman yebunegete igo gwini itachinji ebinte bingi yabire biko Kyong'ongi ga chi computer chi laptop skuru go sambu primary watchman yokerera iga ko bwate ya twemete ya kwa chimata no ni salio kateri gotiga wono aba kuchi watchman echi chenchi kutandana na amansadi ba tarachambiri gari bachi babere Kyong'ongi ase nyenje watchman echi na chigenda watchman ya mugaso te kwa marembe watchman chichi gocha korenda ni bwense na chenchiwa abalendi abo na barobu nigo babwata yayiga ara abera kutukakore basubutuko muri geria abantu nanje niye chenchi nitagete ko gwise ngeje tindochi ubera sebuto onye kwaba ndingo kora butuke sengiche na kitimo Chinga kiechecho nigo omutenereri bw'eskuru eyo akwanera igoro yengane eyo na kobeka bene chinchera barache kubwatia elio gutanga ebikore ebyo. The issue abayibuli marawa baleseti igoro ye watchman yabeta threatened. We have handled the issue and the number of abayibuli abande bagira ku report ya muno sigari yo butuko agosetu n'abantu babwate byoge intwe muno obisi no chairman we podia twando ire kesi ekyo egere obogimo bwomu sigari bogenderere intumune pod na ende twa kolira mabadiliko immediately egere kiro montaisaneke no nesegasi abakora inche ndero igana cha mwaka oli mune principal abali mubaito bakolire gasi na ndemba ndata okole gasi twabekire meroberi yawo egere skuru ye samatukari bosio ikonyora matokeo amaya Ginko lipotelea egeta seni Kiandizi TV eleta